إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай лераме бусалба нах, дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до ас АллахӀах кхерарца, баккъалла и АллахӀ Дела шех кхерчаьрца, дика хилчаьрца цхьаьна ву иза. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, цунах кхера хьакъ ма-дду, шу далнийла а ма лойла, шу бусалбанаш долуш бен. Вай имамо ма-аллара, хӀара хьехамаша боц бен аьлла ду вайга, доцца дӀадерзор ду вай Дала мукъалахь. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. Хан-заманца дуй бууш боху Дала Къуръан чохь: إن الإنسان لفي خسر аьлла. Баккъалла адам ша дерриге а дакъаздаьлла ма ду боху. ЧӀагӀо еш, цул тӀаьхьа إن الإنسان لفي خسر аьлла, юха чӀагӀо еш аьлла, дуй биъна, юха чӀагӀо еш аьлла Дала, адам ша дерриге а дакъаздаьлла ма ду аьлла. Цул тӀаьхьа къастам бина АллахӀ Дала хӀора нах боцуш аьлла: إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Иман ма диллина, АллахӀах дилла ма-деззара. Цул тӀаьхьа дика Ӏамалш йина. Цул тӀаьхьа وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر аьлла-кх Дала. Цул тӀаьхьа вовшийн дика хӀума де олуш, вон хӀума ма де олуш хилла болу. Цул тӀаьхьа и кхо хӀума ахь дичи, иман диллина, дика Ӏамал йина, ахь дика хӀума де, вон хӀума ма де аьлчи, кхачам бац хьуна, диъолгӀаниг хьо деш вацахь. ДиъолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, وتواصوا بالصبر, вовшийн собаре хила олуша, весеташ деш хиларш бу уьш боху. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: الإيمان نصفان аьлла. Ийман шина декъе декъалуш ду аьлла цо. نصف في الشكر аьлла, ах дакъа АллахӀан хастам барехь ду иза аьлла, ша ниӀматехь волчеран. ونصف في الصبر аьлла, важа ах дакъа собаре хиларехь ду иза аьлла, шена тӀебеана болуш болу балан. Вайна кху дуьнен чохь долуш долу хьал а массарна а хууш ду, вайна тӀехӀоьттина долуш долу хьолехь вайна хӀинца уггар оьшуш дерг собар ду-кх. Цхьа саг хилла боху, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь аьлла, цхьана сагана цхьа цамгар кхетта хьайна гахь, ахь хӀара доӀа дахь, Дала оцу цамгарх хӀуъа хилахь, оцу цамгарх кӀелхьара воккхур ву аьлла, и цамгар хьуна кхетуьйтур яц хьуна аьлла. И хӀун доӀа ду хьуна аьлча: الحمد لله الذي عافاني, хастам бу-кх оцу АллахӀ Дела, со ларвина хилла волуш волу, مما ابتلي به كثير من الناس. Дуккха а нахана цамгарш елла хилла волуш волу, и Дала суна и цамгар ца луш, со кӀелхьара ваьккхина хилла волуш волу АллахӀан Далла хастам бу-кх ахь и алахь, оцу цамгарх хьо кӀелхьара вуьтур ву хьуна аьлла. Цхьа саг хилла, бӀаьрзе хилла иза, маттана тасалуш хилла иза. Ах агӀо сецна яра боху цунна, важа ах агӀо нӀаьнеш юуш дийна волуш цамгар яра боху цунна кхетта. Ши ког бацара цунна боху. Мел дукха лазарш, мел дукха цамгарш хилла цуьнгахь ойла йича. И саг хилла-кх и доӀа деш тӀаккха: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلي به كثير من الناس бохуш. ТӀаккха тӀехволуш цхьана сагана хезна цо и доӀа деш. Хьенех, аьлла-кх цо, цецваьлла, хьо стенна хастам беш ву, Дала хьуна елаза цамгар йитина а ма яц аьлла. Оцу стага элира боху, ша хастам бо-кх аьлла, الحمد لله الذي аьлла. Ша хастам бо-кх, шена делла хилла волуш волу хӀара шен кийрахь долу дог, шен АллахӀ Делах кхоьруш шена хӀара дог даларна хастам бо ша, дукха нахана ца делла долу. Иштта шен багахь Дела хьехош шена белла хилла болуш болу маттана хастам бо ша, дукха нахана ца белла болуш болу, элира боху цо. Вай а Дала мукъалахь бусалбанаш ду. Вай и Дала бусалба кхолларна цунна хастам а бу. Вай къомана, вайн массарна ма хаьара, дуккха а баланаш тӀебаьхчи, вай цхьана хӀусамехь цхьа доьзал санна, собаре долуш, вовшийн гӀо-накъосталла деш чекхдевлла а ду. Дала иштта хӀокху баланах иштта чекхдовлар лойла вайна, ладогӀарна Дела реза хуьлда шуна, والحمد لله رب العالمين.